Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Meliton, nga iti agdama ket adda ijay Taiwan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Oyat ken Dagyo family di Taconner from Sonia Oyat iti Dubai. Shout out kada Tingting Kutlaw Gemma ken ni Tangkok kastamot ni Gammamaw from Riza Ngasaw. Ni inang ko Manet Villaseñor ken dagiti kakabsat ko ada Raymond, Ronald Alan ken Ate Ruby from Rosemary Villaseñor iti Penang, Malaysia. Shout out kada Raymunda Bartolome, Wilma Javier, Arlene Medina, Flor Bumidang, Florenda Kimpaoy, Damahar Licans, ken Carmelita Domrique. Makablaawan pa iti dato ken Dumendad family iti Manabuk Burgos from Cabagis Dato iti Saudi Arabia. To all my friends here in Hong Kong, the Mary Jane, Rebecca, Janice, Tess, Cristel ken Jana. Dagiti anak ko ada Dayan, Ryan ken Nicole from Rowelin Corpus. Anak ko ada Jonathan ken Jamia Angel Paloma ken nilakay ko ani Melvin Paloma iti Balonago, Pangasinan. Friends ko ada Ursula Domingo, Emily Agasid, Joan Lantano ken Marisa from Nora Payon. Makablaawan pa iti Prahiliana ken Castellano family, especially Nanay Leonora Antonio Zambrano,
Kan advance happy birthday kan ni Tatay Dominador Castellano dito'y Santo Niño 3rd, San Jose City. Makablaawan ti Guzman kan Talana family dita Daragutan West, San Mariano, Isabela from J. Lord Talana. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Meliton. Dear Manang Emmy, Meliton kumalatan ti iyawag mo kanyak. Nabayagan nga agab abrodak manang. Baruak payla ang idi. Kat dayta ti makagapo, no apay ang napaduras ko ti panagbiag mi asang kapamilya. Nagasatakmet ta nakatumpungak iti nasingpat nga asawa, nga iso tinang salimotmot iti amin anat gadak, kabayatan ti kaaddak iti balasiw taaw, iso ang nakaipundar kamimet. Agtawan naklaang iti 30 kat upad, idiing kadeng ko nga agforgudak, taada idin basit agroserya ana ipatakdermi kan ni Pining. Panggap ko mat idin ti mangibangon iti talyer, tamalaksid nga inadal ko ti panagmekaniko, talaga ana semakpay iti lugan. Rugyak nga ron ti agsalaysay, idi kasangsangput ko. Idi ingkadeng ko ti saanan nga agabrod manen, tapno makadenak meten ti pamilyak. Maragsakan naklaunay Meliton, takamaujanan na, ingkadeng munti agtalinag dito Pilipinas. Nabayag mo tan nga agab abrodak Pining. Kan maisa, nakaipundar tamutan. Adan basit agroseryang ay matmatunam. Siyak mo't, panggap ko ti mangibangon iti talyer. Talaga nga adalat ta pa kainaigan iti lugan ti kayat mo ang negosyo Amo mo tanay sa makitilugan, bakit? Sa bagay, kan maysa, in demand mo't ita ti kasta ang negosyo. Ado nga minan dagiti adalugan na, kat masansan nga iti talyer ti pagkamangan dagiti saan ang makabaal agumatang iti baro. Talaga mo't. Isa masigurado kong awan ti pan nakalugi ti negosyo apang panunutag, Piling. Ala, no anya ti amo mapagsayaatan para iti masakbayan tayo iti anak ta, suportaran ka, Meliton. Agyaman Pining. Alang arudan, maturog tantani, rabiin. Laglagi pa, kalig ka ni tata nga anak ta, asyak ti mangitulod kan kuana iti pagadalan niton bigat. Isa ang maturog tan, Pining. Tata anak, nakasagana ka din. Yes, Daddy! Ang mga nadapay nalipatam anak ko. Awanan, Daddy! Sigurado ka? Won, Daddy! I'm ready! Malangarutan, umuna ka ni Jagarahe tagpakadaaklaan ka ni Mamim. Sige, Daddy! Piling, mapan kamin ka ni Tata. Ayan mon. Umayon! Oh, itad mo dahi ka ni Tata, apaman adumtang kayo iti pagadalan. Nay, anya kay daytoy? Ti merienda na nalipatan na. Anya? Kat no dinamag ko pa'y naawan tinalipatan na. Kat kunanamot ni awan ka no? Ay na, excited nga min di anak ta, ta si katimang itulod kan kwa na iti pagadalan. Iso ang nalipatan nanday ta merienda na. Iso nga alaamon, kat di mo liplipatan nga itad kan kwa na. Talaga na laus ti iliw mo iti putot mo anak ko. Siyempre matananang, mano atawon niya da ka di abroad. Di makil ni tatang awa na kitisibay na, gaputamang manggada kita dayo. Iso nga ita, tadakan dito pagilian tayaw. Ipapapas mo ti mang taripato ka ni tata, kasta ka day. Wananang,
Kaya't kung ay parik na kan kuha na, tinalaw sa panang ipatag ko kas amana. Dayta ti pangdayawak unay ken ka anak ko. Talaga pagwadan ka nga adigi ti pagtaengan. Ag-asam ta nakaipundar kan para iti pamilyam. Saan la para kadakwada? Nairanod kami pa'y ken ni tatang mau. Kastamot ton dagiti dadakkel ni Pinay nga asawam. Pinadakkel da ka sana na imot nanang. Amoy dayta. Banag apakaragsakan mi unay ken ni tatang mau. Gapo ta si magapsap ken ka dagiti sursuro ken pamagbagamay. Nanang, Iso nalaus mo ti ragsak ti partido ti asawam. Idi nga rod na udi ang nagrarana kami kada abalayan. Ay na, Militon, napalalo ti panagyaman da kada kami. Ta napadakkel da kakanaw ang nasayaat. kasta ka din nanang? Wananak, iso ang nalaus ti ragsak mi ken ni tatang mau. Ipampanakkel da ka unay, Militon. Bruha! Kumusta ti baknang? Anya bak na nga ibagbagamot, Doray? Mala, pahambol ka mat, girl. Talaga matabak ng kan. Adang arudan bukod mo groceria, saan ka di? Pundar ni Meliton nga asawak dayjay, gapo iti panagabroad na. Siyakla ti mangimatmaton. Ay, loka. Di ka man? Asawam dayjay. Siyempre, conjugal property dayjay mo't adaman ti mapasama ka saan na mapadpadaanan. Sika talaga, Doray. Saan ka nagbalbaliw? Managrabak kalat taging gaita. Aywan gayam, pagpapaayam itangay. Sa dino kumapaingay. Kasi ti sigod agsansanay kadagiti babalasa nga ag-Japan. Kasta gayam. Napintas mo't nga ro day ta raket mo Siyempre, dakkel mo't ti matmat gadam dita. Medyo, naalalwan lata ti panagbiag mo tabak ng kan. Makunak amay sakan at donya. Malaksit nga agkaubingan, nasingad pa'y nga aggayam da pining nga asawak kani Doray akamang ti LGBT manang Emmy. Iti na minsan ang nagkikinantyaw kami kadagiti gagayam ko, na isarong kami iti maysa a pagiinuman. Tijak mo, ijay gayam nga agpapaay ni Doray. Gaputa na kantyawanak, napilitanak nga rod ang nagpakitang gilas. Iso nangala kami kadagiti babae akadwami, kabayatan ti panagjajaming mi nga agbabarkada. Ni Doray tinangyam amu kanyak ken ni Eli. Agtawan iti 19, ken agpapaay iti napanan mi a pagiinuman. Agyaman na ka, tatinong palmuti karim nga agsubli ka dito'y pagpapaayak, Meliton. Nonya timbagak, aramidak. Isong ada kita ditoy. Ngam apay may saka. Apay adi mo ka doon, dagiti gagayam mo. Kinapod nuna, awan ti makaamong ay mayak ditoy. Ha? Imbagak mo tan kay di damo nagamamuta saan ka di. Agsubliak, tapno makapagsolo ta. Meliton.
Kaya't ko lang maamuan. Sapay lang ko matasaan ang masayar tirik nam ha. Apay nagtinag kay ti kaso akita ti trabaho. Dito tadamot lang am. Ken ubing ka pa eh. Apay di mo inlupas ti panagadal mo. Diyak ko makayat amaamam da ito eh. Ngamtangay nagdamag ka. Sige, ibagakkan ka. Dumdum nga gak. Indadanas nak tinagbalin akayan ayat ko. Anya? Kat idim pa kamok kadagiti dadakkel ko. Imbes sa tulungan dak, pinagtalaw dakpay. Tasayo tak kanungamin. Nagkatang-katang ak idi. Aging gaan amok tagtagi ko iti daytoy nga inuman. Kunak na pud no tulungan nak. Saan matgayam? Tapi nagpainak ditoy. Kalpasan ana umaan nak. Manipod idin. Sinursurok ti agbalin ana tibkar tap nagbiagak. Aging ka nakairwama konday ti apanggadan. Nga iso ti ayan ko. Aging ga ita. Aldaw gaya man. Ay sus, naladawak man din ang nagriing. Ti anak ko, intulod nga tan ni Piling. Nasaya at nakariing kan lakay. Apag iso, naluto kon da ito inangar a karnet baka para iti pangaldaw. Pangaldaw? Anyat oras na ya? Kat no alas 11 pasadon iti aldaw. Anya? Ay sus, talaga gayam analadaw ka nagriing. Ni tatangay, asino tinang itulod kan ko na iti pagadalan? Inggidan ko na tapag isumot anak itsendaak. Kaya't nakangaurayan. Ngam ko nakasaanan ta sigurado amaladaw kang agriing. Ay, pasensya kan Piling. Diyak matan napupuutan ti oras. Si kakit dimat, awan anyaman na. Ala, ingka agdiram uson tamangan kan. Agiddan tan amangal daw tamabisinak matan. Kalpasan na, agsubli akon iji groserya. Kunak man numangibangon ka iti talyer mo, Melitaon. Nanang. Apaing aging gaita nga ay, kat di ka matlarugyan ng tibagbagam at talyer anigusyom. Kuan nanang, jak pa ngamin masango. Nay, kasano adi mo masango? Katawan mo ti sabali apaka kumiku anak ko. Nanang. Sigo ni ti asawam. Naita ka no matlatan makisinsinnarak ka dagiti gagayem mo ti ininto na ram. Dandan ni rin nabii kayo kanumutan nga agiinom. Saan adakas ti makidanggay ka dagiti gagayem mo, Melitaon? Nang runak at nabayag a panawan asaan kayo ang nagkikita ka nagdadanggay. Hangam do kanayon mo na ikat sa bali daytaan. Nang runa no si kaakanayon ti aggastos. Nanang. Kita ambot masita anak ko. Di ka aglablabas. Taamangan to kat no agbabawi kanto iti udi na. Anya, magustuhan ka di dito apartment mo? Wan Melitaon, katagyaman nakin ka. Awan tarong ba nga pagyamanam? Imbagak matan kan ka. Inayat kan, Ellie. Melitaon, ay ayatan ka mat. Itala ang anak kariknaak iti kastoy. Ngamkid daw kan ka ha? Agan nadta ko ma. Amo mo ta pamilyado ak.
Sana rumbang amaamuan ti pamilyak ti maipapan kadata. Maawatak. Kat pasensyakan, no nagbasol kan iti pamilyam ka po kanyak. Di kagdanag, awan ti pamabalaw ko kon ka. Kaya't ko laang apan kan ka, Meliton. Tiyan niya, Sigurado ka kadi, nga ayat ti marikrik nam para kanyak. apay ang nadamag mo dayta. Amangan ngamin no asila ang ti marikrik nam para kanyak. Gapo iti naamom ang naglabasak. Pangaasim, no asila ang ti marikrik nam. Isong aramidom ti kasto ita. Saan ko ma? Agba nagakla ang amas na... Panga si Meli. Di ka kuman nagsaupay. Imbagak maten, ay ayatan ka. Ipatpatag ka. Kat nagtaod day tayo ti kaunggak. Iso asaan nga asila ang ti marikrik nakparakan ka. No di kat napudno nga ayat. Amok idi nga agdadata abasol ti inaramid ko, manang Emmy. Ngam sa anak kon Apolos ang nagpanunot. Tilaan nga napatag kanyak idi, kat maipamaysak ti atensyon ko kan ni Ellie. Pinagsardan ko nga agpaay iti pagiinuman ni Ellie, kat inted ko ti amin akasapulan na. Saan ang nakadlaw ti asawak, gaputa saan kumot asinagid ti urnong mi. Ti kwarta nga inurnong ko apara ko ma iti pagpatakder ko iti talyer a negosyo ti binusbus ko. Amo ka mas daawan ni Pining no apay ajak matlaangan rugyan ti imbagak idikan kwa na a negosyo. Ngam saan laeng a nagdamdamag kanyak. Aging gaadimteng ti panawan a nagbalinan a naturay ni Ellie. Anyamot ng tirastoy Meliton. Dinakmat papatpatan iti kwartan. Kada umay ka ditoy. Mangtad ka lang iti kasapulak. Agbayad ka iti abang kan amin ang ababayadan. Ngam dinakmat ikikan iti kwarta. Nay, anya saan? Kat kanayin mo't ngayaw. Panagkunam, umdas ti 1,000 a pisos nga ititad mo kanyak tunggal paragsakan ka. Kasano mo tundag iti kasapulak para iti bagik? Diyak pa yan makagatang iti kayat ko agatangan. Tanagbasit mo tititod mo kanyak. Mabit lang, Eli. Di mo't inikan kay ti pagpuunam nga agnegosyo. Ngam aging gaita. Awan mo't tirinugyaman negosyo. Tanya ti kayat mo pagparangan, Meliton. Manggedak tapno maaddaanak laeng iti kwarta. No ingkab balaynak, pues, rumbang langarod nga ipaay mo ti amin na kasapulak. Ikanak iti kwarta, no di mo kaya tasinaan ka. Anya? Wano saan? Ikanak iti dakkel agatad, tatalaga nga aramata kon apang rugi iti negosyo. Adda na pinta sa negosyo nga in demand ita. Ikanak iti pagpuunak, tapno na anayas ti amin, Meliton. Pining, bakit? Mabaling ka da mangirwara kiti kwarta iti bangko. Ne, katwan ngam pangaramatam aya. Adang amin sinarat ko ang negosyo, kat masapol ko ti puunan. Di mo matintuloy tinagtalyer.
Apay no ti pangrugyam ko mga agtalyer laengan ti aramatem. Ah, Saan mo ko maapanunutan adi kakayat nga ikan iti kwarta? Ngam adamot ti puunam apagtalyer mo kuma. Saan ka di? Ako, bakit? Naaramat ko na dya kwarta. Ne, anyat na nga ramatam. Kat di mo matintuloy tinagtalyer. Ako ang amin. Jay, naloko ako. So awanan ti pagpuunak ko mga agtalyer. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kasano analoko ka ako nam? Bakit? Mabaling ka di. Saan ta napagsaritaan pa deta abanag? Basta palubusan na kumamangirwar iti kwarta ta iti bangko. Tada na patag apangaramatak. Amulan ajak nakasarong ka rin apartment ni Ellie. Sipo din niya awat ko kung kuha na tidakkel agatan nga inuwar ko iti bangkomi ka ni Pining. Siguro, napinta sa damag mo ti ipasabat na kanyak. May papanitimbaga na ang negosyo. Apangaramatan na itidakkel agatat aginintaw na kanyak. Antay tante apartment ni Ellie. Diya akong indano di titulugan. Ni, agore ka. Apay nga na nakapaskil nga apartment for rent dito eh. Anya ti kaya tasawon dito eh. Pimanaw ka diditan ni Ellie. Sa dino tinapanan na. Kanapay adin na yung bagbag ka kanyak. Awagak ni Ellie. Masapul ang maamwak no anya tinapasamak. Awanin ti sa baling amok apagdamagan may papankin ni Ellie no saan na si ka, Doray. Nang runa kat Jack mo ten makontak ti cellphone na. Ay, Militon, amom amapagtalkanak. Tao na pulos tinaamuan ni Pining maipapan kada kayo ka ni Ellie. Doray. Aklo na kayo may dito ni Ellie. Nagsarak dalang dito iti may sapay a customer na. Anya customer nga ibagbagam, Doray. Ala, apay, di mo nga uray di niya lamon iti apartment ni Ellie kat sumsumrek pay laang ditoy. Tanda pagsalitaan nyo kanumet. Anya? Tay tatagpay Militon. Pinalubusam ka na sumreklat ta ditoy. It's a regular lata sumsumrek dito ni Ellie. Kat ag day of laan, no maturog ka iti apartment na. Sana po no dayta, Doray. Awan ti kasta saritaan mi. May sumutimbaga na kanyak. Alangan mo't nga gulbudak kan ka. Diyos ko. Ti ibagbagam iti at sinarak na customer na dito eh. Sino day jay? Apa nagsinarak da? Di ko na ni Ellie, nakisinan kan ka, tagkabil ka kanuman. Nauyong ka kano. Anya? Kati bagbag ka customer asinarak na ditoy, nagkuyog dan Ti amok, umadayudan, tapnusan mo kano na masarakan ni Ellie. Gaputa pinangtaam kano. Diyos ko.
Kasla nagpiang-piang kanyak ti langit ken daga, iti kasday anaamwak manang Emmy. Diyak laing pagarop nga itilaksid ti kinasayaat nga impakitak ken ni Ellie, siyak pa'y gayam ti nagbanag adakes. Inrisgok ti kinaulimag ti panagdan nami nga agasawa, gapulaeng kenkwana, ngamlino ko naklagayam. Maaklon ko kuma ti panangloko na kanyak, ngam ti pagsakitan unay tinakam ko, dandanin na ibos ti kagudwa ti naipundar mi nga agasawa, gapu iti manangalilaw a babae. Tinaangan pagyamanak manang, awan apulos tinaamuan ti asawak, iso ang nagtalinaed anasaya atak kenkwana. Tapno malitupak tinabusbus ko ken ni Ellie, kinasaritak ti asawak nga agabrodak manen, ket pinalubusan nakmet, iso nga adak ita ditoy Taiwan. Makonkonsensyaak gapo iti naramid ko, ket panggap ko nga ipudno ken ni pining ti amin, ngamjak amuno kasano arugyak, ken maamakak iti posible a mapasamak no bilang laeng. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Meliton. Meliton, pagayam ko, awan ti sabali ababalawam no saan asika. Panunutom anaimbag, nagsayaat ken nagulimag ti pamilyam. Ngam si kaamismo tinagaramid iti pamuspusan, tapno nakastrek ti dakes apagteng iti pamilyam. Nagasat kapay kitdi ta saan anadadael ti estado yung agasawa, no naamuan ko mati asawam ti naramid mo. Saan ko nga ibagbaga nga amin akas ka ni Ellie ket dakes pagayam ko. Ngam panagkunak ket natumpungam dagitay talaga ama nangalilaw at tao. No may papan iti panggap mo amang ipudno iti asawam iti amin, adaken ka dayta, ngam masapol a nakasagana ka iti anyaman a pagbanagan na. Agpaay ko mga rod aleksyon kan ka tinapasamak, tapno demon tunlaukan iti kalukwan, tinaulimek a panagbiagyo iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.